Is mis sin Natalia ham 5 bblion is fithe díos agus seo 5 rud is fithe a fámthe gam go dtí seo. Ní hóna a bheith gníomhach san idirlín agus a bheith gur a cáil. Ach ceapí duine áirithe sin, agus ceapí siad gur chomórtas thó, agus bheith siad a ceap go grána leat sa mar geallar sin. Nábhach. Ní bhreathan do thabhchaí ar fadar nó scoil, an chuid is mód an am fuair is postanna mar geall ar aithne chuirgéine agus margaíocht daon bharm héin. Fiú muna rá an CV róntach. Níl aon rud cearr le nachanna cainte agus caint chanúnach ósáid ar Facebook. Is aistir thar mé go gar múl, ach las móda sin ha saola gam ar gine déine cumánta ag leachas sosa. Níl aon rud cearr le bhar YouTube ar bheithe le cardas agus nascanna a bháin a chruthú. Is gur san sóisialtaí chuma! Mas maile techatar mo chu dibre gar múla tégur Vimeo agus Digicahar agus le héidí. Ní bhreathan aon rud ar talan, ha passion I bhfad níos tábhachtaí, agus clachta. Nuair a deirtar leat, ní bhíon seansa an bhríomh an ghail na clachta. Níl an duine san I lorg cóirla nó ag gur a cabhrach chun teachtar circle córá agus imachtaí agus rudí mar sin. I bhéarna ha nára as do héin mar geall ar caid an ghailna nó mar geall ar rudéigent eile agus ba chuirde sa gan aon rud eile a rá. Seachas sin tis déan an aig so. Nuair deirte leat, you're putting us all to shame with a level of Irish. Seans, go an duine sanna gur ort sa stoppe ag labhairting réileán in achló. Ach, ha sé bhad níos do chúla, nachfuil aon dochar a roinnt na cóil leis an mála san, so ba chuirde san aig so a dhéanamh. Níl aon hintán mar do hintán féin, ach ní gága méid ceann amháin agat. Man a bhfuil tú ré chun dailá le cáine bullaíocht agus aspa tuiscinna generálta mar geallar ífriochtaí cultúrtha. Nábág thar. Ha cad chalíní buchalaí fóga, fiú múna bhfuil aithne cí I ggóisiir agus ní hílann sí sin gur stríopachaí. Níl do thuis me thir furfa, fiú má déir siad héana. Ní droch ghine is na gná gine, agus níl na nerds ar fad go deas. Níl freagrach de gamsa as mó chan gine eile, I gás ar bith. Ní gádam bheith furfa, bhí mo thuis me háirí róg íon orm, ach ní gábhí chundíon céine. Níl aon rud cam le mo chorp le mo grúig nó le haon rud eile. Ní gádam fiola ithe gach lá, ní gádam bíamara ithe gach lá chuirt, Tá rudí blasta ann gan fiol, creid nó ná creid. Is droch rud é ag dómh a chuir tain. Fiú ma dhéanaan duine dú bhainteoirí sa carnaval. Tás a gam. Ní tháinig saor ag brí agus a bhí ar fáil de chustaméirí 27. Déantar botún san obair freisin. Déanam gachaine í ar leid uair amháin sa saola. Agus ní dearan dána. Ní fuail am sport. Is fuail am na sport a bhí ar fáil dom bhí fás a níos sa Brazíl. Is rud a bhróla sin. Tá go leor cosúlachtaí ann na dtír agus in Brazíl. Feiban na sóisialta san áibh. Ach tá an tolas sin féarún. Man a bhfuil tú géar a bullaíocht, ná tar an tar dart hain. Na bheoh aon rud sa múlfút. Ná feig post le haon rudidir le díreach tuisgur cliché na bhar nó cliché na man é. Ní mai lamsa mar hampla bheith gabair le páistí. Cad is féidir lam éana fé.
Man bhfuil sásta in éon profisiún óháin agus is gádán gárúd nó níos mó aanamh ní chialann sé sin ná radharc liom sa chéadrúd. Tá go leor fámtha agam, ach seans na bhfuil ceann na rudí lúte fámtha ag duine eile, agus seans go bhfuil I bhfad níos mó le fálam agam. Cad fútsa, cad é an ceacht saoil is anslat. Fág éis na dreachta na híos. Slán!